Selamünaleyküm. Aleykümselam. Biz Darüsselam Derneği olarak Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Afrika Uganda bölgesinde Sideri Bağışlarımızın destekleriyle su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan kilometrelerce uzaklıkta Butewo şehrinde Petete köyündeyiz. Burada 1700 yakın kardeşimiz yaşadığı sularını 2 kilometre uzaklıktan alıyorlardı. Daha önce kazmasını vurarak başlatmış olduğumuz Hz. Nuh Aleyhisselam su kuyusunu kardeşlerimize bugün hizmet açıyoruz. Rabbim tüm hayırseverlerimizden, destekçilerimizden razı olsun. Rabbim hayrınızı dergazinde kabul buyursun. Rabbim işinize gücünüze bereketler, helalinden bol bol kazançlar nasip eylesin. Rabbim sizleri kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim merhumların mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Buradaki ailelerimiz, çocuklarımız adına sizlere teşekkür ederiz. Minnettarlarımıza dualarımızı gönderiyoruz. Amin. Allahümme tekebbele inneke ente semir azim. Amin. Allahümme atina fi dünyete hasena. Ve fil ahirete hasena. Ve qina azaban nar. Amin. Ve sallu ve sallu ala seyyidina Muhammed ve ala sahabe ecmaîn. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Emzira.